Allir 15 dómarar Landsréttar ákváðu í dag að dæma ekki í málum út vikuna hið minnsta. Ástæðan er dómur mannréttinda dómstóls Evrópu sem taldi dómsmálaráðherra hafa brotið skýlaust gegn landslögum með skipun dómara í réttinn. Sigríður Á. Andersen, dómsmálaráðherra, segir að dómurinn hafi engin áhrif á stöðu hennar. Stjórnarliðar vilja lítið sem ekkert segja um málið, en krafa afsögn heyrist frá stjórnarandstöðinni. Nú klukkan 7 tekur gildi bann evrósku flugöryggisstofnunarinnar við flugi Boeing 737 Max 8 og 9 þotna evróska lofthelgi. Í dag ákvað Icelandair að hætta að nota sínar þrjár þotur. Nær örugt að Brexit-samningur bresku ríkisstjórnarinnar verði felldur í kvöld, atkvæða greiðsla í breska þinginu hófst núna klukkan 7. Félagar í VAFR samþykktu að boða til verkfalla með rétt rúmum 50% atkvæða. Formaður VAFR segir niðurstöðuna nægilega afgerandi. Komið sæl. Mannréttindadómstóll Evrópu komst að því í morgun að dómaraskipun Sigríðar Á. Andersen dómsmálaráðherra í Landsrétt væri gróft brot á landslögum. Dómurinn segir að stjórnvöld hafi brugðist með alvarlegum hætti. Milla Ósk Magnúsdóttir, hvað snýst þessi dómur? Dómurinn í morgun snýst í raun það hvort að Arnfríði Einarsdóttur hafi verið heimilt að dæma í máli vegna ólögmætra skipunar hennar. Vilhjálmur H. Vilhjálmsson, lögmaður í málinu, taldi að vegna skipunar hennar hefði skjólstæðingur sinn í þessu sérstaka máli ekki látið réttlæta og sjálfstæða málsmeðferð fyrir óvilhöllum dómstóli sem að sé í raun skipaður með lögum. Hæstiréttur hafði áður komist að því að skipun ráðherrans við dóminn hefði brotið stjórnsýslulög og mannréttindadómstóllinn tekur í raun bara undir þetta og telur þetta vera skýlaus og gróf brot á landslögum. Hvernig hefur Landsréttur brugðist við þessu? Já, þær fregnir bárust áðan að eftir fund hjá dómurum nú síðdegis í Landsrétti þá hafa þeir ákveðið það að það verði engir dómar kveðnir upp nú í vikunni. Þeir telja það einfaldlega að þessi dómur mannréttindadómstólsins eigi við þá alla en ekki aðeins þessa fjóra sem að Sigríður skipaði þarna inn á sínum tíma. Landsréttur er því bara orðin óstarfhæfur eins og staðan er núna. En áður en lengra haldið skulum aðeins rifja upp forsögu þessa máls. Málið snýst upphaflega skipun dómara í Landsrétt. Í febrúar 2017 birti dómnefnd lista yfir þá 15 umsækjendur sem hún mat hæfast að til að sitja í stöðum 15 dómara í Landsrétti. 29. maí 2017 afhenti Sigríður Á. Andersen dómsmálaráðherra forseta Alþingis tillögu sína skipun í embættin. Þá hafði hún tekið fjóra umsækjendur af lista nefndarinnar. Það voru Ástráður Haraldsson, Eiríkur Jónsson, Jón Höskuldsson og Jóhannes Rúnar Jóhannsson. Í stað þeirra voru Arnfríður Einarsdóttir, Ásmundur Helgason, Jón Finnbjörnsson og Ragnheiður Bragadóttir skipuð dómarar. 8. júní staðfesti Guðni TH Jóhannesson forseti Íslands skipunina. Ástráður og Jóhannes Rúnar leituðu réttar síns og 19. desember komst Hæstiréttur að þeirri niðurstöðu að ráðherra hefði brotið stjórnsýslulög með því að skipa þá ekki. Hvorum þeirra voru dæmdar 700.000 krónur í miskabætur. Í kjölfar þessara niðurstöðu leitu Jón Höskuldsson og Eiríkur Jónsson réttar síns og var íslenska ríkið einnig dæmt til að greiða þeim skaða og miskabætur. Landsréttur tók til starfa 1. janúar 2018. Í febrúar krafðist Vilhjálmur H. Vilhjálmsson lögmaður þess að Arnfríður Einarsdóttir yrði dæmd vanhæf. Samkvæmt lögum úrskurða dómarar í Landsrétti sjálfur sitt eigið hæfi. Arnfríður og tveir aðrir dómarar komist að því að hún væri ekki vanhæf. Í byrjun mars kærði Vilhjálmur niðurstöðu dómaranna til Hæstaréttar sem vísaði kröfu hans frá. Því ákvað Vilhjálmur að kæra máli til Mannréttindadómstóls Evrópu sem hefur komist að áðurnefndir niðurstöðu. Dómurinn er ekki einhuga, hann er klofinn. Hann er klofinn, það voru tveir dómarar sem að skiljuðu sér á liti þar sem þeir segjast svo sem í grunninn vera sammála mikilvæg þess að skipa dóm samkvæmt lögum. En þrátt fyrir það þá sé dómurinn að ganga of langt. Þeir séu einfaldlega að beita meiri hörku en tilefni sé til og þeir opni eins og þeir orða það, opni í raun ösku Pandóru bæði fyrir Ísland og svo líka bara fyrir önnur aðildarríki og önnur ríki í Evrópu. Já, en það hafa ekki margir viljað tjá sig um þetta mál í dag.
Nei, og þetta hafði kannski alltaf verið svona kannski það erfiða við þetta mál. Það eru fræðimenn og lögumenn og dómarar sem eru að hafa verið treyir við að tjá sig. Margir bara finnst það óþægilegt að fjalla svona lögfræðilegt hitamál. Sumir bara eru vanfærir vegna tengsla sinna og svo verður náttúrulega líka að hafa í huga að þetta gífurlega yfirgripsmikill dómur sem að menn vilja gefa sér tíma til þess að lesa. Hins vegar viðbrögð frá þeim sem standa að þessu máli næst hafa svo sem ekkert staðið á sér. Vilhjálmur H. Vilhjálmsson lögmaður hann sagði við mig í dag að dómurinn sé vel rökstuddur og rökin séu sterk og sannfarandi og niðurstaðan því tali sínu máli. Nú það sýni það hversu mikilvægt samstarf sé við Evrópuráðið og Mannréttindadómstólinn til þess að tryggja aukið réttaröryggi og það hversu hratt og örugglega Mannréttindadómstólinn hafi leyst úr þessu máli sýni okkur að málskotdeild dómsins sé í raun virt úrræði sem hægt að nota. Nú Sigríður Andersen sagði við okkur í samtali í dag að það væri verið að áfrýja hvort að kanna hvort að þetta áfrýja málinu til yfirréttar Mannréttindadómstólsins svo kallað Grand Chamber sem áfrýjunardómstóll og þeir fræðimenn sem ég talaði við í dag taka undir þetta þeir segja að málið sé bara einfaldlega það stórt að það muni líklegast þurfa að láta reyna á það að ríki hefur til þess 3 mánuði til þess að ákveða þetta. Nú móðir Sigríðar Andersen lést í gær og því treysti hún sér ekki í sjónvarpsviðtöl í dag en fréttastofan heyrði í henni í hádeginu þar sem hún fór aðeins yfir málið. Þessi niðurstaða meirihluta dómsins kemur mér afskaplega mikið óvan, ekki bara mér heldur öllum þeim sérfræðingum sem hafa starfað að þessum málum hérna fyrir bæði ráðuneyti og ríkislögmann. Og hún líka algjörlega fordæmalaus þessi niðurstaða. Dómurinn líka klofinn, mér fannst það líka áhugavert, það var óvænt. Nú verður þessi dómur hins vegar óvæntir dómur skoðaður og ég áskemur nú allir og við sérfræðingar hérna í dómsmálaráðuneytinu og hjá ríkislögmanni að skoða þetta á næstu dögum við yfirveguðum hætti. Það kemur fram í áliti minnihlutans að þetta mun hafa áhrif á alla Evrópu ef þetta stæði svona. Hann kemst líka minnihlutin fjallar hérna bendir sérstaklega á það og það eru athyglisverð ummæli í niðurstöðu minnihlutans að meirihlutinn hafi látið opinbera umfjöllun, pólitíska opinbera umfjöllun málið á Íslandi bera sig af að leið. Dómur Mannréttindadómstólsins afdráttarlaus skipun dómaranna þeir segja að þetta sé tali svívirðilegt brot á landslögum og það að þú hafir augljóslega hunsað reglur sem giltu dómaraskipun myndu segja af þér í kjölfar þessa dóms? Nei, ég mun ekki gera það. Ingibjörg Þorsteinsdóttir, formaður dómarafélagsins. Dómurinn harðorður og afdráttarlaus. Kemur hann þér á óvart? Já, kannski hversu afdráttarlaus hann er. Maður hefði þetta vonast eftir annari niðurstöðu. En ég get ekki sagt að niðurstaðan efnislega hefur komið mér neitt mjög á óvart með að hvernig maður fann bara hver svona undiraldan í Evrópu er. Hvaða áhrif mun hann hafa á íslenskt réttakerfi? Já, til skammstíma skapar hann óvissu sem nauðsynlegt er að greið úr. Sem allra fyrst. Blasir svo lausn við, hvernig hægt að greið úr þessar óvissu? Nei, ég held að enginn hafi svör við því á Hraðbergi í dag. Þetta er fordæma laust? Já, það má segja það ég. Landsréttur, hann er nú óstarfhæfur, er það eðlilegt í ljósi aðstæðina? Já, það er auðvitað eðlilegt að menn staldri við og skoði stöðu réttarins. Það er held ég alveg nauðsynlegt að gera það. En þessi dómarar, ekki bara þessi 4 heldur allir 15, geta þeir setið áfram? Já, ég held að við verðum að staða dómarinn er misjöfn eftir hvort við talum þá 4 sem Sigríður Andersen lagði til andstætt niðurstöðu hæfnisnefndarinnar eða hinna. En dómurinn, Mannréttindadómstólsins, hann tekur svolítið svona aðra afstöðu til alvarleika þess að þingið hafi ekki afgreitt tillögur ráðherra með réttum hætti heldur en til dæmis fyrirliggjandi fordæmi Hæstaréttar höfðu sagt fyrir. Það er augljóst á þeir að heyra að það er mikil óvissa. Já, ég held sjálf átt að segja það. Það er mikil óvissa sem er bara brýnt að leysa úr en maður þurfa líka að gefa sér tíma og bara skoða málið og rólega og þeir sem að bera ábyrgð á ástandinu sem er upp í dag verða líka að leysa. Ingibjörg, takk fyrir komuna í myndverið. Takk. En eins og framkom áðan, þá hafa fáir verið viljugur til að tjá sig þessi mál, hvorki Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra, né Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra og formaður sjálfstæðisflokksins, hafa viljað bregðast við í dag og það sama er að segja flesta aðra stjórnarliða.
Fréttastofa reyndi í dag að ná tali af fjölmörgum stjórnarþingmönnum úr Sjálfstæðisflokki, Vinstri grænum og Framsóknarflokki, bæði símleiðis og á nefndasviði Alþingis þar sem fastanefndir þingsins funduðu í dag. Þeir stjórnarþingmenn sem fréttastofa náði tali af vildu ekkert segja á málið að undanskildum þingflokksformanni Sjálfstæðisflokksins sem telur niðurstöðu dómsins engin áhrif hafa á dómsmálaráðherra. Það hefur auðvitað áður verið sótt að dómsmálaráðherra vegna þessa máls og það ekki nema ár síðan að það var borin fyrir vantraust til að hérna í þinginu á ráðherra í þeim efnum á þeim forsendum sem tekist hefur verið á í þessu máli. Og dómsmálaráðherra hefur staðið það vantraust af sér, þannig að ég sé ekki hennar staða breytist við þetta. Breytist ekkert við það að mannréttindi og dómstóll kveðið upp hennar dóm? Ég meina, ég held að öllum sem að málum koma finnist þetta vont og þetta kallar auðvitað á það að menn endurskoði hvernig staðan hér á landi í þessum efnum, en á heimbóginn sé ég ekki að það breytir neinum stöðu dómsmálaráðherra. Einhverju tugi mótmælenda voru hér á Austurvelli fyrir í dag þar sem mótmæltu því að Sigríður Andersen sæti áfram í stóli dómsmálaráðherra. Það ennþá mótmælin, þau snúast núna innflytjendur, eða hælisleitendur öllu heldur. En ég með fulltrúa stjórnarandstöðunni þetta hjá mér, byrjum bara á fyrstu viðbrögðum við þessum dómi. Já, dómurinn alvarlegur áfellisdómur yfir stöðu réttarríkisins á Íslandi í dag og þá sér í lagi gagnvart embættisathöfnu Sigríðar á Andersen. Ef maður les dóminn þá sér maður að undirstaðan af öllum þessum vandamálum, undirstaðan af því að Ísland dæmt brotlegt, eru embættiskerfi Sigríðar á Andersen. Já, þetta grafalvarlegt uppnám klúður í boði dómsmálaráðherra, það sem átti að vera einhver mesta réttarbót lýðveldissögunnar, landsréttur, hann núna í uppnámi. Það eiga allir rétt á í réttaríki og að flytja málsitt fyrir hérna óvilhöllum sjálfstæðum dómstól og nú virðist það verið uppnámi og það mjög brýnt að taka á því. Samanlega þessu Þorsteinn? Já, ég held að það hlutur nú að vera fyrsta forgangsverkefnið að við erum með óstarfhæfan áfrýjunarrétt og að mati réttarinn sjálfs og það lítur að vera fyrsta verkefni þingsins að taka því hvernig leysum við úr þeirri alvarlegu stöðu sem er komin upp. En þetta eru þetta mikill áfellisdómur og augljóst að það verður að bregðast við. Hver staða ráðherra núna eftir þetta? Já, ég held að hún hljóti nú að þurfa að skoða sjálf stöðu sinni alvarlega. Þetta eru þetta ekki léttvægt að fá á sig dóm sem þennan. Hér er raun og veru vegið að réttaríkjunum á segja það niðurstaða mannréttindadómstólsins að hér hafi mjög alvarlegur misbrestur orðið á í þá skipan dómsins. Og það mjög alvarlegt fyrir ráðherra sem að tók alla ábyrgð á málinu á sínum tíma, sagðist hafa sinnt rannsóknarskyldu sinni af kostgæfni og fullvissaði þingið að þetta væri í lagi. Svo reynist alls ekki vera, við eigum núna að baki bæði hæstaréttardóma í þá veru og núna síðast þennan alvarlega dóm í dag, þannig að ráðherra hlýtur að íhuga stöðu sínu. Það rétt hjá Þorsteini að Alþingi þarf auðvitað að leysa úr þessu máli. Það verður ekki gert með starfandi dómsmálaráðherra og ef að ríkisstjórnin leysir það mál ekki sjálf, þá óumflýjanlegt að við leggjum fram vantraust á ráðherra. Hvað segir þú við vantraust til þú? Já, við Píratar höfum nú þegar undirbúið hana og sendt hana til meðflutnings og búið öllum þingmönnum að vera með á henni. Hins vegar að sjálfsögðu tímaspursmál hvort og þá hvenær hún verður lögð fram. Að sjálfsögðu þurftum við að gefa líka ráðherra rými til þess að hugsa sinn gang og sömulegis ríkisstjórninni til að íhuga hvort það þykir stætt að verja þennan ráðherra mikið lengur. Alveg örstutt í lokin, það hefur lítið ekki test frá stjórnarandstöðunni. Hvað lesi ég það? Stjórnarmeirihlutanum. Ég lesi það að það sé erfitt að fá eitthvað til þess að verja þessar embættisgjörðir og tala gegn þessum dómi mannréttindadómstólsins sem að mér finnst mjög hættulegt að dómsmálaráðherra sé að gera. Ég held að þetta sé gríðarlega snúið staða fyrir ríkisstjórnina og ég trúi því ekki fyrir ég tek á því að Vinstri græn muni aftur gefa ráðherra umboð. Þorsteinn Örstutt. Ég held að hljóti bara vera merki um það að ríkisstjórnin sé að skoða vandlega viðbrögðin og ég held að það sé ekki vanþörf á. Takk fyrir þetta og við kveðjum héðan úr Alþingishúsinu að sinni. Já, takk fyrir það Haukur Hólm. Og það verður nánar fjallað þetta í Kastljósi í kvöld, það ræðir Einar Þorsteinsson við lögmennina Ragnar Aðalsteinsson og Jón Steinar Gunnlaugsson. En Evrópska flugöryggisstofnunin hefur í kjölfar flugslysins í Eþíópíu í fyrradag bannað flug véla af tegundunum Boeing 737 MAX 8 og MAX 9 í Evrópu. Æslandi ákvað fyrir í dag að leggja flugvélum sínum af þessari gerð. Bannið tók gildi klukkan 7. Ákvarðanir hafa verið teknar hratt nú eftir hádegi. Bretar riðu á vaðið í Evrópu og bönnuðu vélarnar hjá sér og mörg lönd fylgdu í kjölfarið.
Ástralía hefur bannað vélarnar á mörg lönd í Asíu. Auk þess hafa mörg flugfélög lagt þessum vélum sínum. Eftir ákvörðun Breta ákvað Icelandair Group að taka sínar úr notkun í bili. Því fylgir þetta mjög rýrt notagjaldi fyrir vélarnar í okkar leigakerfi. Við teljum að það sé í góðu lagi með þessar vélar og þeim sé, það sé öruggt að fljúga þeim. En þegar aðrir sem við berum okkur saman við fara og taka þessi skref, að þá teljum við eðlilegt að gera það líka. Hvað sem mikið raskar þetta? Á fyrstu dögum teljum við að þetta hafi óverulega áhrif. Nú af vélum núna þegar ekki háanna tími til að hlaupa í skarðið jafnvel næstu vikur, segir Jens. Það eru sex sambærilega vélar. Þetta skiptist að í max 8 og max 9 að koma í rekstur til viðbóta núna á vormánuðum. Þannig að í bili setur það aðeins í uppnám? Já, það hefur verið gert ráð fyrir þeim í rekstur í næsta mánuði og það er augljóst að það, ef að það gengur ekki eftir að það mun hafa áhrif. Íslenska lofthelgin er gríðarstór og tekur bann flugöryggisstofnunar Evrópu líka til hennar. Atkvæðagreiðslu er nú lokið í breska þinginu Brexit-samning ríkisstjórnarinnar en nær örugt er að hann verði felldur því bæði samflokksmenn Theresa May í íhaldsflokknum og sambandssinnar á Norður Írlandi sem styðja stjórnina ætla að hafna samningnum. Þeir segja að tilslakanir sem May fékk í gegn hjá Evrópusambandinu í gærkvöld dugi ekki til að aðskilja með öllu Breta og regluverk Evrópusambandsins. Verði samningurinn felldur verða líklega greidd atkvæði á morgun úrgöngu án samnings og frestun á fimmtudag. Búist er við að May sendi frá sér yfirlýsingu fljótlega en það duldist engum í breska þinginu í dag að síðustu dagar hafa tekið á forsætisráðherrann. Mr. Speaker, I beg to move. Okay, you may say that, but you should hear Jean-Claude Juncker's voice as a result of our conversation. The danger for those of us who want to deliver, to have faith with the British public and deliver on their vote for Brexit, is that if this vote is not passed tonight, if this deal is not passed, then Brexit could be lost. Félagsmenn í Vaffer samþykktu í atkvæðagreiðslu boðuð verkföll starfsmanna rútufyrirtæki og hótela sem hefjast 22. mars. Verkfallsaðgerðir voru samþykktar með rúmum 52% atkvæða. Við áttum svo sem alveg von á tvísetni niðurstöðu og það var alveg rauninni eftir svona því þeirri stemningu sem við skynniðum úti hjá okkar félagsmennum. Nú er því ljóst að félagsmenn Eflingar og Vaffer hafa samþykkt samþættar verkfallsaðgerðir sem taka til rútufyrirtækja og 40 hótela á suðvesturhorninu. Ragnar Þór segir að meginmarkmiðið sé og hafi alltaf verið að ná samningum án átaka. Hvað er það nákvæmlega sem að þarf til þess að fá ykkur aftur að samningaborðinu? Já, maður hefur heyrt grátkór atvinnulífsins, gráta hátt þessa dagana yfir mögulegum afleiðingum verkfallsaðgerðina. En þá vísa ég því bara alfarið til föðurhúsuna vegna þess að það tilboð sem við erum með á borðinu snýst kaupmáttarrýrnun fyrir okkar félagsmenn og það getum við náttúrulega aldrei samþykkt. Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins, segir samtal við fréttastofu að fyrir hugverkföll séu hættu spil og telur hann niðurstaðan síni að stór hluti félagsmanna Vaffer sé sammála því. Samtök atvinnulífsins kærðu hluta af boðuðum verkföllum Eflingar og var málið þingfest í félagsdómi í dag. Ekki hefur verið tekið nein ákvörðun það hvort SA muni leggja fram kæru vegna verkfalla félagsmanna Vaffer. Íbúðum á landinu öllu fjölgaði 2400 í fyrra sem mesta fjölgun á einu ári síðan 2008. Til samanburðar fjölgaði íbúðum 1800 árið 2017. Í nýrri skýrslu Íbúðalánasjóðs kemur fram að í fyrra hafi skráningum nýrra íbúða til sölu fjölgað 154% frá árinu 2017. 362 nýbyggingar á landinu öllu kom inn til sölu í janúar. Ekki hafa fleiri íbúður verið settar á sölu í einu mánuði í 6 ár. Við höfum verið að glíma við ákveðin framboðskort. Núna virðist það framboð verið eitthvað leitt að taka við sér. Við sjáum líka mjög mikið af nýjum íbúðum til sölu og þetta er í rauninni allt bara í rauninni held ég bara mjög jákvæð skref fyrir íslenskan íbúðumarkað. Að það sé þetta aukna framboð, gerir það verkum að kaupendur hafa kannski úr meiru að velja og svo framvegis. Athygli vekur að hlutfall íbúða sem seljast yfir ásettu verði hefur ekki mælst lægra sinni byrjun árs 2013. 4% íbúða viðskipta á höfuðborgarsvæðinu í janúar voru yfir ásettu verði,
14% íbúða seldust á ásetuverði og 83% undir ásetuverði. Ég held að þetta sé bara eðlilega afleiðing þess að það sé meira framboð til sölu. Það er þá kannski færri að berjast um hverja fasteign og þar leiðandi hægt að stilla tilboðunum meira í hóf. Þá er sölutími fasteigna utan höfuðborgarsvæðisins að styttast og eru íbúðir sem selast þar konar með áþekkan sölutíma og tíðkast á höfuðborgarsvæðinu. En ef við horfum lengur aftur í tíman, til dæmis á stöðuna fyrir 3 árum síðan, þá var cirka helmingur allra fasteigna sem að seldust utan höfuðborgarsvæðisins höfðu verið til sölu í 6 mánuði eða meir, en núna er hlutfall þeirra íbúða sem að fá svo langa sölumeðferð komi bara niður í 15-20% sem er svipað því sem við sjáum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Hælisleitendur áttu fund með fulltrúum forsætisráðuneytisins í dag. Talsmaður þeirra er ósáttur við útkomuna. Lögreglan vísar því að bugað hælisleitendur hafi verið beittir óþarfa harðræði við mótmæli í gær. Nokkur umræða var eftir mótmæli á Austurvelli í gær þar sem 2 mótmælendur voru handteknir og piparúða beitt. Í yfirlýsingu sem lögreglan á höfuðborgarsvæðinu sendi frá sér í dag segir að mótmælendur hafi neitað að fara fyrirmælu lögreglu að tjalda ekki á Austurvelli eða bera þangað pappaspjöld og vörubretti. Til átaka hafi komið og sparkað hafi í lögreglumann. Í yfirlýsingunni segir að lögreglan sé ekki andstæðingur mótmælenda og lögreglan gerir sér grein fyrir því að hælisleitendur séu hópur í veikri stöðu. Vona sér til að mótmæli í dag verði friðsamleg. Fulltrúar mótmælenda og forsætisráðuneytisins hittust í húsnæði Rauða krossins í dag en sá fundur var svar við fundarbeiðni hælisleitenda frá í síðasta mánuði. Talsmaður hælisleitenda sagði þá ósátta við fundin sem ekki hafi skila neinu. Þeir hafi meðal annars lagt áherslu á 5 atriði, að brottvísunum verið hætt tímabundið, ekki verið unnið samkvæmt Dyflinnarreglugerðinni, mál hælisleitenda metin, að þeir fái vinnuleyfi og síðast en ekki síst heilbrigðisþjónustu. We see immigration office twice or 3 times per week. So and any time that you want to go to hospital, we need the immigration office book for us an appointment. So if something happened in out of the official hours or in the weekend or Sunday that they are not with us, we cannot go to hospital even for emergency cases because hospital doesn't accept us. Stórir hlutar Venezuela eru enn án rafmagns en þar hefur verið rafmagnslaust síðan á 5. dag í síðustu vikum. Sprenging varð í spennivirki í Caracas, höfuðborg landsins í gær og mikill leiftur sáust á himninum. Maduro forseti kennir bilununum í flutningskerfi rafmagnsleysið. Hann segir Juan Guaido, leiðtoga stjórnarandstöðunar, ábyrgan fyrir sprengingunni. Guaido hafi með stuðningi Bandaríkjanna framið skemmdaverk á rafkerfinum. Ríkis saksóknari í Venezuela hefur hafið rannsókn á því hvort eitthvað sé hæft í þessum ásökunum. Þá er að veðrið. Það verður minnkandi norðanátt og ofan koma norðaustanlands í kvöld og nótt en hægt vaxandi austlæg átt með rigningu eða slyddu sunnan og vestan til síðdegis á morgun hiti og yfir frostmarki. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfréttir að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins. Zinedine Zidane segist vera búin að hlaða batteríin að nýju og sé því klár í slaginn með Real Madrid. 500 dagar eru í Ólympíuleikana í Tókíó og var mikið húllumhæ í borginni á því tilefni í dag. Og Claudio Ranieri sneri aftur til Rómar í gærkvöldi og var sigur sæll en bara rétt svo. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Allir 15 dómarar landsréttar ákváðu í dag að dæma ekki í málum út vikuna hið minnsta. Ástæðan er dómur Mannréttindadómstóls Evrópu sem taldi dómsmálaráðherra hafa brotið skýlust gegn landslögum með skipun dómara í réttin. Sigríður Á. Andersen, dómsmálaráðherra, segir að dómurinn hafi engin áhrif á stöðu hennar. Stjórnarliðar vilja lítið sem ekkert segja um málið en krafa afsögn heyrist frá stjórnarandstöðinni. Nú klukkan 7 tekur gildi bann evrósku flugöryggisstofnunarinnar við flugi Boeing 737 Max 8 og 9 þotna evróska lofthelgi. Í dag ákvað Æslandi er að hætta að nota sínar 3 þotur. Brexit-samningurinn útgöngu Breta úr Evrópusambandinu var kolfelldur í atkvæðagreiðslu í breska þinginu rétt í þessum. Samningur Theresu May forsætisráðherra Bretlands virðist þannig vera úr sögunni. Og félagar í VFR samþykktu að boða til verkfalla með rétt rúmum 50% atkvæða. Formaður VFR segir niðurstöðuna nægilega afgerandi.
Og það rétt að taka fram að röng mynd birtist af Ragnheiði Bragadóttur landsréttardómara fyrir í fréttatímanum og við biðjumst velvirðingar á því. En þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir í útvarpinu og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Sjáumst þá, verið sæl.